Hola chicos, ¿cómo están? Mi nombre es Isabela. Y hoy lo que vamos a hacer es que voy a enseñarles cómo reparar un slime. Bueno, cómo yo lo reparo. Que bueno, lo que yo utilizo es una crema que se llama así, esta, porque no sé cómo, en realidad cómo pronunciarlo. Es esta y yo utilizo esta, específicamente esta. He probado con otras y esta es una de las que mejor me funcionan. Yo tengo otra, pero se me gastó. Y bueno, lo que vamos a hacer es, voy a aplicar 3 puntitos. O pueden utilizar cualquier crema para manos que ustedes vean que sea bastante bien y hace una barata o algo así. Yo utilizo esa que les acabo de mostrar. Y lo que vamos a hacer, luego de echar 3 puntitos, vamos a distribuir bien por todos lados. Y miren, ya se empieza a hacer más estirable. Y vamos a mezclar. Chicos, esto solo con un poquito. Entre si el slime está muy duro, le echan un poco más. Pero con un poquito en realidad ya da, así que genial. Ah, y chicos, les quería mencionar cuál es la cámara que yo utilizo para grabar. Porque yo utilizo la cámara de mi celular porque creo que graba muy bien, pero no es la cámara de mi celular. Me instalé una aplicación que se llama cámara Samsung S10, creo. Sí, cámara Samsung S10. O si no, lo corrijo, lo dejo por acá. Y lo buscan en Play Store como cámara Samsung S10. Y que les aparezca. Porque tienen varios efectos. Por ejemplo, este es la original sin ningún efecto. Este es un efecto natural. Es súper bien. Tiene tipo varios efectos. Yo casi siempre utilizo este o este. Pero voy a utilizar este. Y bueno, esperen. Y bueno, eso es lo que les quería comentar. Y chicos, miren que estirable que está ahora el slime. ¡Wow! Bueno, ahora quiero ver, porque yo tengo uno que es muy, pero bastante duro. Y yo le dejé reposar un poquito de crema abajo, en la parte de abajo del bol. En esta partecita le dejé reposar crema. Y quiero ver si funcionó o que tengo que hacer lo mismo con esto. Y le voy a poner otro efecto porque ya no me estaría gustando mucho. Oh, qué lindo. Bueno, voy a buscarlo y les muestro. Y les muestro el slime y vamos a ver. Esperen un segundito. Chicos, ya lo traje. Uy, se me cayó. Sorry. Papá. Perdón, es que los tengo apoyados en mi ukulele. Sí, la verdad que sí, en mi ukulele, miren. Y bueno, nada. Ahí va. Bueno, y yo los había dejado reposar con crema. Chicos, ya le voy avisando que no funcionó absolutamente nada. Porque miren, este es el slime que si ustedes lo tienen en las manos se mueren porque está durísimo. Y en serio se te escapa porque no sé, está súper duro, no se quiere estirar. Y el color es horrible, así que vamos a intentar arreglarlo porque este slime era precioso y tenía un montón de decoraciones. Era precioso, pero miren, ahora parece medio podrido. Pero bueno. Vamos a intentar. Ignoren mi francés horrible, pero no sé. Mi madre me dice que se llama francesito, pero yo le digo, se llama francés, mamá. No sé. Diga, like se llama francés. Y nada. Si no se llama francés, se llama francesita. Bueno, ahora le voy a echar un poquito más de crema. A ver.
¿Qué onda? Le voy a echar más crema. Ay, chicos, no está funcionando absolutamente nada. Pero, o sea que se funciona esto para los slimes que se rompen. Los que están duros, no. Chicos, en serio. Porque, o sea, la grava que estoy usando es esta. Bueno, creo que ya lo dije, no me acuerdo. Pero, no sé, yo utilizo... crema, es crema de manos. Y yo la había utilizado y me había funcionado lo más perfecto de la vida. Pero no sé qué está pasando ahora. O sea, no lo he utilizado con este que les mostré y uno más que tengo por acá, rosita, pero no sé qué está pasando. Que ahora no me funciona. Bueno, un rizo solamente. En serio no funciona. O sea, lo que sacamos en conclusión a esto. Ay, encima estaba re lindo porque yo le había puesto esas decoracioncitas que se le ponen a las uñas. Le había puesto todo eso. Y bueno. O sea, lo que sacamos en conclusión es que funcionan con los slime que se rompen. Los que están duros, pero duros así, duros, no comprados. Solo los que se rompen hacen que se estira. Eso es lo que pasa. Y chicos, wow, quedó bastante bien el slime. Este que habíamos arreglado hace unos segundos. Así que bueno. Esperen. Yo voy a hacer el saludo ya. Les voy a mostrar cómo quedó el otro que yo arreglé con rosita. Que yo arreglé con... Ay, no puedo abrirlo ahora porque tengo crema en las manos. El otro rosita que yo arreglé con la crema. Esta me pasé un poquito de crema. Y por eso yo estaba viendo que le teníamos que echar 3 o 2 puntitos. Y este quedó, o sea, la consistencia perfecta y con un olor divino a crema. No, a crema. Y en serio se estira un montón. Y miren todas las decoraciones que tiene. Uy, mi cara así. Está muy bonito en serio este slime. Y la verdad que tiene un montón de decoraciones. Y la verdad que miren, el color... No, ese no es el color. ¿Para qué le puse el efecto re feo? ¿Cuál era el efecto que yo tenía? Ah, este creo. No. Ah, sí, este. Mira, el color es este. Porque si no se le pongo el otro efecto parece marrón. Pero miren qué bonito que está. Chicos, ¿quieren que haga tipo una CMR? Vamos a ir a la cosa. Y bueno. Mira. Chicos, se me pegó. Claro, porque con este me pasé mucho, demasiado. Y ahí está mi hermana. Manu, ¿cómo te llamas? Ya. Mamá, ¿vamos de chiquita para pasar que ¿Trajiste? ¿Qué te pasó? No sé. Es que estábamos jugando, ¿no? En Santiago Bien. no sale, ¿no? ¿Y sabes qué pasa? ¿Qué pasa? Hola, amor. El primero. Hola. ¿no? Hola. Soy madre del trabajo. Sí. ¿Cuál es Santiago? Santiago, ¿viste el gordito? ¿El gordito? Sí, ese. Ese. Ahí también lo Pará, vamos a Mira, ponerlo acá. entonces, Gaspar y Solale. Se ve bien. Ay, no se ve nada. Mamut. ¿No sabes qué no? Entonces, ¿qué funciona esto? Nosotros dimos una vuelta para tomar la leche y las cosas. Tu niña. ¿Lo ponemos acá? Y otra Ah. Ay, chicos, no sé dónde poner la cámara. ¿Me puedes filmar? Despacito. Gracias. ¿Viste No. que- Y la maestra dice nota. ¿Vos? Gaspar y Arale. Como la tercera que me pasa. Bueno, chicos, ustedes. Bueno, chicos, yo no sé qué onda ¿qué le pasó a Manuel? Pero bueno. Chicos, quedó muy bien el slime.
Este no es el otro, pero más o menos sí, el otro que nosotros editamos, grabamos. Así que bye bye, chicos. Espero que les haya servido mucho. Denle like y suscríbanse. ¡Mua, mua, mua!